Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi serta pegawai dan ahli tuan kuasa masjid, seterusnya tuan-tuan, perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Juzuk kita pada hari ini juzuk yang ke-6, muka surat 39. Juzuk ini terdiri dari surah An-Nisa ayat 148 hingga 176. Jadi surah An-Nisa berada dalam dua juzuk. Juzuk sebelum ini, juzuk kelima, dan juzuk pada hari ini itu juzuk yang ke-6. Dan separuh surah Al-Ma'idah. Dalam juzuk yang ke-6 ini juga ada surah Al-Ma'idah dari ayat 1 hingga 81. Di antara maqasid surah Al-Ma'idah ialah perintah memenuhi akad dan perjanjian, sama ada akad atau perjanjian dengan Allah ataupun bersama makhluk. Di mana Allah Ta'ala berfirman dalam ayat yang mula-mula dalam surah Al-Ma'idah, Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Wahai orang-orang beriman, penuhilah akad-akad kamu, perjanjian. Kata ulama, al-uqud di sini makna al-uhud. Al-uhud allati bainal 'abd wa rabb. Perjanjian-perjanjian sama ada di antara hamba dengan Tuhan, sebagaimana kita ikrarkan dalam suratul Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, dan juga hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Dan begitu juga perjanjian kita dengan Allah selain daripada ibadah, masuk juga kepatuhan kepada halal dan haram. Maka sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan uhillat lakum bahimatul an'am, dihalalkan untuk kamu memakan binatang-binatang ternak. Dan disebab itu ramai di kalangan kita ini, kita terlepas pandang, rupa-rupanya kita ni ada akad. Kerana Allah Ta'ala gunakan bahasa Ya alladzina amanu awfu bil uqud. Wahai orang beriman, penuhilah akad. Dan selepas itu Allah Ta'ala sebut tentang masalah halal haram, itu syariat. Jadi kerana itu kita ini hanya selalu memahami akad ini dengan makhluk. Akad jual beli, akad sewa menyewa, dan itu juga akad rakyat dan juga pemerintah dengan rakyat, itu dipanggil bai'ah, kontrak sosial dan sebagainya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan baca dalam tafsir, termasuk tafsir Al-Azhar, akad yang dimaksudkan ayat ini ialah merangkumi kesemua perjanjian. Perjanjian kita dengan Allah, perjanjian kita sama-sama makhluk, dan perjanjian dengan keluarga dan sebagainya. Jadi termasuklah akad kita dengan Allah Subhanahu wa taala, selain daripada janji kita untuk beribadah kepada Allah, menunaikan hak Allah, begitu juga kita patuh, janji kita kepada Allah untuk patuh kepada perintah dia, termasuk halal dan haram. Dan Allah juga berjanji dengan kita, dan jika kita menunaikan janji, wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, dalam surah Al-Baqarah sebelum ini, juzuk yang pertama, wasiat Allah kepada Bani Israel, kamu tunaikanlah janjimu kepadaku, dan saya akan tunaikan janjiku kepadamu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian,
Yang hidup kita ini untuk mencapai kebahagiaan abadi di akhirat, hidup untuk memenuhi akad. Yang akad dengan Allah dan juga akad sama-sama kita. Dihalalkan untuk kamu memakan binatang-binatang ternak. Binatang ternak ini kalau merujuk kepada tafsir, dia merangkumi unta, lembu dan juga kambing yang dihalalkan, kecuali yang akan dibacakan kepada kamu pengharaman, iaitu dalam ayat 3 sampai ayat pertama ni Allah Ta'ala sebut hurimat alaikum maitatu, diharamkan ke atas kamu memakan bangkai, darah, daging babi dan juga binatang disembelih dengan melaungkan nama selain daripada Allah, yang disembelih dengan menyebut nama berhala, yang disebut nama dipanggil datuk nenek moyang dan sebagainya. Itu semua haram, diharamkan, walaupun yang kita sembelih itu lembu, kambing dan sebagainya. Dan wanati wal munkhaniqah, dan diharamkan juga yang mati tercekik, wal mauquzat, dan mati kan dipukul, wal mutaraddiyat, yang mati kerana jatuh, wal natihatu, yang mati kerana ditanduk binatang lain, wa ma akala sab'u, yang mati kerana diterkam dimakan oleh binatang buas, illa ma zakaitum, kecuali apa yang sempat kamu sembelih. Itu Allah Ta'ala sebut terperinci hukum halal haram binatang ternak. Wa ma zubiha 'ala nusub ila akhir ayat. Jadi tuan-tuan, begitulah di antara akad kita dengan Allah ialah kita berjanji kepada Allah untuk makan yang halal saja. Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi menyebutkan al-lahmu nabata min haramin fan-nar aula bih, daging badan, tubuh yang tumbuh daripada harta yang haram, maka neraka lebih layak baginya. Jadi sebab itu bangun pagi-pagi, kalau tuan-tuan dan puan biasa mendengar doa Rasulullah, Ummu Salamah radhiyallahu anha menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik baginda selesai sembahyang subuh, maka dia akan baca doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku memohon kepadamu, aku meminta kepadamu ya Allah, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal. Rezeki yang halal. Awal-awal pagi lagi Nabi minta kepada Allah agar dikurniakan rizqan tayyiban, rezeki yang baik, rezeki yang halal. Dan yang ketiganya wa amalan mutaqabbal, amal yang diterima. Amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Serta dengan tidak menghalalkan berburu. Walaupun binatang ternak ni halal, tapi tak boleh berburu ketika kamu sedang berihram haji atau umrah. Sesungguhnya Allah menetapkan hukum mengikut yang Dia kehendaki. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah ini maha berkehendak, dan kehendak Dia ini tidak boleh dibatalkan oleh siapa-siapa pun. Dan kehendak Allah Ta'ala ini dan juga takdir Allah, Allah menentukan segala ketentuan di alam ini berdasarkan kepada kehendaknya yang maha bijaksana. Antara pedoman dari Allah dalam juzuk ini ialah tentang kesetiaan seorang mukmin kepada Allah, Rasul dan umat Islam. Ini termasuk akad. Ramai di kalangan kita ini yang tidak menyadari bahasanya dia ada perjanjian, dan perjanjian setia yang menuntut kesetiaan dia dengan kepada Allah, Rasul dan juga orang-orang beriman. Iaitu dalam surah Al-Ma'idah ayat 51 hingga 56. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasrani sebagai wali, awliya, sebagai wali, iaitu teman setia. Kalau mengikut ulama mufassirin,
sebenarnya susah nak terjemah perkataan awliya. Dia boleh terjemah pemimpin, boleh terjemah sebagai penjaga wali, yang boleh diterjemahkan sebagai teman rapat dan sebagainya. Jadi kita pilih terjemahan di sini yang sesuailah dengan konteks ayat ini, insya-Allah. Kata ulama tafsir di antara dalam tafsir Aisar Tafasir Imam Syekh Al-Jazairi, kata dia asal makna muwalat itu adalah mawaddah wan nusrah, ialah kasih dan juga tolong. Makna teman setia, mana bila-bila masa kita mengasihi dia, dan bila-bila masa pun kita tak akan tinggalkan dia tanpa ditolong. Itu makna wala atau muwalat. Jadi kita ni kena setia sungguh-sungguh dengan tiga yang Allah Ta'ala sebut di sini. Kita berkawan, kasih sayang, kita mengikat janji, bahkan kita sanggup berkorban dengan untuk Allah, Rasul dan juga orang-orang beriman, orang-orang mukmin. Dan kita tak akan berkawan dengan musuh, sebab orang Yahudi Nasrani ini adalah musuh utama sekali pada zaman Nabi SAW. Maka Allah menyebutkan, wahai orang beriman, jangan kau mengambil, yakni menjadikan orang Yahudi dan Nasrani menjadi teman setia, yang mana kau memberi kesetiaan kamu. Sebahagian mereka adalah teman setia bagi sebahagian yang lain. Sesiapa dari kamu mengambil mereka menjadi teman setia, maka dia sesungguhnya dari kalangan mereka. Jadi kalau kita dah masuk di kalangan Yahudi Nasrani, tuan-tuan sekalian, kita tak akan lagi diredai oleh Allah. Kita tak akan lagi diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada golongan zalim. Zalim dalam Quran ni, dalam bahasa ada ketikanya Allah Ta'ala sebut zalim merujuk kepada syirik. Ada ketika zalim Allah Ta'ala sebut merujuk kepada orang-orang yang mengenepikan syariat Allah, agama Allah. Dan ada ketika zalim disebut merujuk kepada orang melakukan dosa. Di sini sudah tentu zalim di sini merujuk kepada wala dan kesetiaan. Jadi orang yang mengambil musuh-musuh Allah, di antaranya Yahudi dan Nasrani pada zaman Nabi SAW, orang Yahudi khususnya, mereka mengisytiharkan perang terhadap Rasulullah, mengadakan berbagai perancangan yang terpuhelah yang untuk memusuhi Rasulullah, bahkan untuk membunuh Rasulullah. Tiba-tiba kita jadikan mereka itu sebagai teman setia, dan kita tinggalkan Allah, Rasul dan orang beriman. Maka kita meletakkan, dia panggil wala itu bukan pada tempat dia, makna kita zalim. Kita letakkan wala kesetiaan itu bukan pada tempat dia yang sepatutnya. Kita orang beriman, dalam hati kita ini ada keyakinan kepada Allah dan Rasul, ada kasih kepada Allah dan Rasul. Tiba-tiba kita memberi kesetiaan kepada musuh, kepada orang tak sepatutnya, maka kita zalim. Dan kata Allah, Inna Allah la yahdil qawmal zalimin, sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang zalim. Allah tak bagi petunjuk. Tuan-tuan bayangkanlah, kalau Allah Ta'ala tak bagi petunjuk, nak jadi apa kita? Kalau Allah tak bagi hidayah, lawan hidayah ni makna sesat. Kalau Allah tidak bagi petunjuk, confirm kita akan sesat, karena hidayah ini hanya milik Allah Ta'ala saja. Jadi sebab itu pentingnya kesetiaan ni. Sebab itu kita pilih ayat ini, tuan-tuan sekalian. Fataral ladzina fi qulubihim maradun. Jadi siapa gamaknya? Siapa gamaknya orang yang memberi kesetiaan kepada musuh, tidak memberi kesetiaan kepada Allah dan Rasul. Kata Allah, kamu akan melihat orang-orang yang ada penyakit dalam hati mereka. Ini orang yang ada penyakit. Orang yang tak ada penyakit dalam hati, dia tetap akan setia kepada Allah, Rasul dan juga orang beriman. Kamu akan melihat orang-orang yang ada penyakit dalam hati mereka, yaitu orang-orang munafik. Penyakit apa di sini kata ulama? Penyakit nifak, penyakit syak, penyakit ragu-ragu dan juga syirik.
penyakit syirik kepada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, banyaklah kalau kita nak perhati dalam Quran, Allah Ta'ala sebut penyakit syak ni. Penyakit syak ini akan menyebabkan iman terhakis demi sedikit. Tapi bila yakin ni, iman semakin bertambah. Terutama sekali apabila Quran turun, bila kita baca Quran. Kamu akan melihat orang-orang yang ada penyakit dalam hati mereka, iaitu orang munafik. Yang adalah hati mereka itu penyakit keraguan, sangsi kepada Allah Rasul, bersegera mendekati mereka Yahudi Nasrani. Mana mereka bersegera mendekati orang Yahudi Nasrani sambil berkata, kami takut bencana menimpa kami. Yakni dalam letak kaki di bawah itu, apabila mereka Yahudi Nasrani mencapai kemenangan. Kebetulan peringkat awal di Madinah ini Islam baru nak membina negara, kekuatan pun tak ada. Tapi sahabat-sahabat ikhlas, mereka yakin kerana Allah. Walaupun bilangan kita sedikit, walaupun kepersiapan kita tidak hebat, tapi kita ada Allah. Jadi sebab itu mereka tak terpengaruh dengan dipanggil kekuatan yang sedia ada pada orang Yahudi. Orang Yahudi di Madinah dan Basran kaya. Kemudian mereka pula duduk dalam benteng. Duduklah dalam benteng. Memang kalau orang tengok dari segi kekuatan kebendaan, memang orang akan berpihak kepada mereka. Tapi orang munafik saja. Orang munafik. Alasan mereka apa? Kami takut bencana menimpa kami, yakni kalau takdirkan orang Islam berperang dengan orang Yahudi Nasrani, nanti kalau orang Islam kalah, Yahudi menang, kami nak pergi mana? Kami nak lari ke mana? Jadi Allah Ta'ala sebut begitu. Dan Allah Ta'ala jawab, mudah-mudahan Allah memberi kemenangan kepada Rasul dan orang beriman, atau suatu keputusan dari sisinya. Maka ketika itu mereka orang-orang munafik akan menyesal, dan menyesali sifat nifak, sifat keraguan atau kepuraan yang mereka sembunyikan dalam diri mereka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita perhatikan di sini Allah Ta'ala menjanjikan kemenangan kepada Islam. Setialah, hendaklah kita setia dengan Allah Rasul, setia dengan agama Allah, jangan lari. Termasuk pada zaman kita pada ini, tuan-tuan sekalian, Nabi SAW dalam isyarah, sebab itu dalam hadis-hadis Nabi, bahkan para alim ulama mereka mengarang kitab yang mengandungi An-Nubu'at. Di antara kitab Dalail Nubuwah Imam Al-Baihaqi. Jadi ada hadis-hadis Nabi menceritakan perkara yang akan datang. Ada setengah orang dia silap sebut dengan bahasa yang kurang tepat, dia kata hadis-hadis ramalan. Ramalan ni nujum. Ramalan ni mana nujum, belum tentu betul. Tapi hadis-hadis yang Nabi sebut pada zaman hari ini, yang hadis-hadis yang Nabi sebut dalam ini, itu bukan ramalan. Itu adalah dipanggil khabar daripada Allah, dipanggil nubuat dan khabar-khabar yang masa akan datang. Di antaranya Nabi SAW menyebutkan, Bada'al Islamu ghariban wa sawfa ya'udu ghariban kama bada'a fatuba lil ghurab. Islam ini bermula dalam keadaan gharib, terasing. Dalam keadaan terasing. Dan wa sawfa ya'udu ghariban kama bada'a. Dan dia akan kembali terasing sebagaimana dia bermula. Sebagaimana dia bermula. Fatuba lil ghurab. Maka beruntunglah orang yang sanggup terasing bersama dengan Islam. Ada semua orang, dia bila Islam kuat saja, dia yang bersama dengan Islam. Dia sorong muka. Tapi bila Islam lemah, dia pun nak sebut kata dia Islam, nak sebut kata dia pro Islam pun dia segan. Dia toleransi kata dia. Toleransi ni bau-bau musnah. Jadi sebab itu Nabi sebut fatuba lil ghuraba. Beruntunglah orang yang dia sanggup, yang sudi terasing bersama dengan Islam. Pada zaman kita inilah, pada zaman kita Islam tidak lagi memerintah dunia, dan Islam tidak lagi diyakini, dan ramai orang merasakan bahawasanya banyak hukum hakam Islam ini yang tak boleh, tak sesuai pada zaman hari ini. Tapi kita yakin tuan-tuan sekalian, Islam ini dia adalah agama sampai hari kiamat.
sampai akhir zaman. Itu satu tentang Islam. Nabi menyebutkan bahwasanya Islam akan kembali terasing. Yang kedua tentang Islam, ada satu hadis di sana. La tazalu ta'ifatu min ummati, akan senantiasa satu kelompok daripada umatku, kata Nabi, zahirin al-haq, yang orang-orang yang akan memenangkan, mempertahankan kebenaran. La yadurruhum man khalafahum, orang menentang mereka tidak akan berupaya untuk memudaratkan mereka. Wala man khazalahum, dan begitu juga orang yang memulau mereka, yang makna yang tak mau tolong mereka, tak akan mampu untuk memudaratkan mereka. Hatta taqum as-sa'ah, kelompok ini akan berada, akan wujud sampai hari kiamat. Jadi sebab itu tentang Muslim yang cuma yang kita timbul tanda tanya, sebab Nabi kata ta'ifah, satu kelompok, bukan semua umat tidak. Menunjukkan bahawasanya umat Islam, kalau zaman Nabi SAW, majoriti sahabat adalah orang yang kuat, orang yang bertahan Rasulullah, sentiasa bersama Rasulullah. Segelintir saja orang-orang munafik, tapi Nabi sebut ke depan ni hanya ta'ifah, satu kelompok saja yang tetap setia. Jadi mudah-mudahan kita ni masuk dalam kelompok itu. Yang kebanyakannya dah longgar dia. Tapi kelompok ini dia tetap akan bertahankan, akan memenangkan kebenaran, akan mempertahankan kebenaran. Dan orang beriman berkata, mereka orang-orang yang bersumpah bersungguh-sungguh dengan nama Allah bahawa mereka benar-benar bersama kamu. Jadi orang munafik ni dia suka sumpah. Dia jumpa Rasulullah, demi Allah wahai Muhammad, kami ini ikhlas, demi Allah wahai Muhammad SAW, kami ini memang nak hadir perang, tapi nak buat macam mana, kami ini terhalang. Maknanya mereka suka bersumpah. Dan jangan bimbanglah, kami ini demi Allah, wallahi kami sama-sama dengan kamu ya. Tapi begitukah sikap mereka. Mereka bersumpah, tapi di belakang mereka bersama dengan orang Yahudi Nasrani. Kata Allah, binasalah segala amal mereka. Ini tuan-tuan sekalian, ya. Allah Ta'ala sebut tadi, Allah Ta'ala sebut dia tak akan dapat hidayah. Yang ni pula, orang yang memberi kesetiaan kepada musuh, binasalah amal-amal mereka. Yang binasalah amal-amal mereka, maka akibatnya mereka akan menjadi orang yang rugi, khasirin. 3 orang. Yang pertama, mereka tak akan dapat hidayah. Yang kedua, amalan-amalan mereka dibinasakan oleh Allah. Dan yang ketiganya, mereka akan menjadi khasirin, orang-orang yang rugi. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang beriman. Ini tuan-tuan sekalian, jelas tadi. Kita tak boleh memberi kesetiaan kepada musuh Islam dan juga musuh umat Islam. Maka timbul persoalan, habis nak beri kesetiaan kepada siapa? Kita dah sebut dah tadi, tapi kita nak sebut segi ayat. Maka Allah Ta'ala sendiri menjelaskan kepada kita, wahai orang beriman, sesiapa dari kalangan kamu berpaling murtad dari agamanya, nescaya Allah akan menggantikan kamu dengan satu kaum yang mana Allah memintai mereka dan mereka pula memintainya, yang bersikap lemah lembut kepada orang mukmin. Ini sangat-sangat penting tentang wasilah untuk kita menilai diri kita sendiri pada zaman ini. Kadang-kadang kita sama-sama orang Islam ni tak jaga persaudaraan. Ucapan-ucapan yang tak sepatutnya kita berikan. Kadang-kadang kepada orang Islam kita tak nak sebut, tapi kita sanggup sebut kepada sama-sama saudara Muslim. Atas alasan kerana perbezaan, beza mazhab, beza fahaman, dan beza dari segi kecenderungan politik. Perbezaan, kita lupa bahawasanya dia beriman macam kita. Allah Ta'ala sebut, kalau berlaku kemurtatan, siapa yang nak berpaling, silakanlah, kata Allah. Tetap akan muncul, Allah Ta'ala tetap akan menggantikan kamu dengan satu kaum yang mana mereka menyintai Allah, Allah menyintai mereka, dan mereka pula menyintainya. Yang mereka juga menyintai Allah. Itu satu. Yang kedua, mereka bersikap lemah lembut kepada orang beriman. Mereka lemah lembut kepada orang beriman. Kata Ibnu Abbas,
Ibnu Abbas kata dalam tafsir ayat ini. Kata mereka, hum lil mu'minin, mereka dengan orang beriman, mana orang yang Allah Ta'ala akan pilih ini untuk dia kasih ini, yang menjadi pembela agama dia ini, mereka dengan orang beriman, kata dia, kal walid lil walid, seperti ayah kepada anak. Itu tuan-tuan Muslim. Kalau betul kita ni orang yang dipilih oleh Allah, hati kita ni akan sayang sama-sama orang beriman. Seumpama kata Ibnu Abbas, ayah sayang kepada anak. Tapi kalau kita melihat sebahagian daripada orang beriman dengan perasaan benci, tuan-tuan sekalian, kerana perbezaan macam sebut tadilah, tuan-tuan sekalian, itu kena nilai balik kita. Kita tu macam mana, tuan-tuan sekalian? Kerana Allah Ta'ala sebut begitu. Wa izzatin al-kafirin, dan pada sama mereka bersifat tegas terhadap orang kafir, dan mereka berjihad jalan Allah dan tidak takut celaan siapa pun yang mencela. Jadi sebab itu makna kita ni kena bercakap benda betul, bercakap benda benar. Jangan takut, kerana kita ini orang yang mudah-mudahan dipilih oleh Allah Ta'ala untuk berada dalam kelompok yang setia kepada Allah dan Rasul serta orang beriman. Itulah kurniaan Allah. Tapi nak buat macam mana, bukan semua orang dipilih oleh Allah. Sebab itu Allah Ta'ala kata, itulah kurniaan Allah yang dia berikan kepada siapa yang dia kendaki. Sebab itu kita kena minta daripada Allah, ya Allah, jadikanlah aku ini berada dalam kelompok orang-orang yang kau kasih, orang-orang yang kasih, dan kepada orang-orang yang kasih kepada-Mu. Sebab itu dalam satu hadis Musnad Imam Ahmad, hadis hasan, kata ulama-ulama hadis, min awsaqa ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Di antara tanda kukuhnya iman ialah kasih kerana Allah dan juga benci kerana Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dan kita kena kasih kerana Allah dan benci pun kerana Allah. Wallahu wasi'un alim, dan Allah Maha luas pemberiannya, lagi Maha mengetahui. Innama waliyukumullah. Ini penutup ayat. Ya, tuan-tuan sekalian, siapa kawan rapat kita, teman setia kita hidup dan mati ini siapa? Kata Allah, sesungguhnya teman setia kamu hanyalah Allah. Wa rasuluhu, rasulnya, orang-orang beriman yang mendirikan salat, menunaikan zakat, dalam keadaan mereka tunduk patuh kepada Allah. Inilah teman setia kita. Ya, teman setia kita hidup dan juga mati. Wa man yatawallallah, sesiapa menjadikan Allah, Rasulnya dan orang-orang beriman sebagai teman setianya, fa inna hizballah, maka sesungguhnya golongan Allah, yakni pembela agama Allah, itulah yang pasti mencapai kemenangan. Jadi Allah Ta'ala janji kepada kita setia kepada Allah, Rasul dan orang beriman. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni tak payah ada banyak sangat janji-janji setia ni, payah pening kepala kita. Cukup 3 ni saja, Allah, Rasul, orang beriman. Ini macam-macam tak mau sebut lah, nanti sensitif dengan sekalian. Yang dia bagi kalau pun tak sama lah, baju pun kalau tak sama. Maknanya banyak sangat kesetiaan. Bila kita tengok orang tu, padahal walaupun dia sembahyang, puasa, zakat, haji, hadir satu masjid dengan kita, tapi tetap kita nampak perbezaan. Kerana ada ikatan lain selain daripada ikatan mukmin. Cukup yang lain-lain tuan-tuan sekalian itu sebagai, orang kata apa, sebagai apa? Tuan-tuan faham ni lah. Mana sebagai orang kata apa, sampingan. Tapi kesetiaan kita Allah, Rasul, orang beriman, dan Allah Ta'ala janji, fa inna hizballah, dengan ada kesetiaan ini kamu akan jadi hizballah, kelompok Allah Ta'ala, hizballah, dan humul ghalibun, kata Allah, akan diberi kemenangan oleh Allah Ta'ala. Maka pengajaran ayat ini, ayat di atas, memperingatkan kita kepada kesetiaan sebenar kita orang beriman, yaitu kepada Allah, Rasulnya, dan sesama kaum beriman. Yang kedua, kesetiaan tersebut menuntut kita menyintai mereka, dan pada masa yang sama membenci semua pihak yang musuhi mereka. Sebab tu tengah orang ini tuan-tuan parti tengok, ada orang tergamak kata, buat apa yang kita nak gaduh dengan orang Yahudi Palestin, biar apilah kat mereka. Tak boleh tuan-tuan, Muslim pertama,
Baitul Maqdis itu kiblat kita orang Islam. Yang kedua, Palestin itu tanah air kita orang Islam. Orang Yahudi di Palestin, Israel itu tak main mana dalam Islam, main daripada ceruk mana tahun 1145. Tanah air kita sendiri, tanah air umat Islam sendiri. Bila-bila masa pun kita kena pertahankan. Jangan jadi orang yang bila semakin lama semakin cair kita bagi. Iman dah tak kuat, tak tahu di mana kesetiaan. Duk kira liberalnya, duk kira pluralnya, duk kira toleransinya. Tentang bersekalian, toleransi lah. Tapi jangan sampai Allah Ta'ala menganggap kita ini bukan lagi awliya dia, dan bukan lagi kekasih dia, tetapi musuh dia. Kita pasti akan binasa. Yang terakhir, jika kita berpaling dari bela agama Allah, kitalah yang akan rugi, kerana Allah akan menggantikan kita dengan kaum yang lain yang beriman dan bela agama dan membiarkan kita dalam kesesatan dan kehinaan. Jadi tuan-tuan sekalian, di sana ada satu hadis Nabi SAW, mungkin boleh kita amalkan sebagai tanda kesetiaan kita kepada sama-sama orang Islam. Kita buang segala kebencian kepada sama-sama orang Islam, orang beriman, di mana disebutkan man istaghfara, barang siapa yang senantiasa mohon keampunan Allah untuk sekalian orang beriman lelaki dan perempuan, nescaya Allah akan memberi untuknya kebajikan dari setiap mereka. Untuk bayangkan hari ini di dunia ini ada 2,000 juta orang Islam, dan kita minta ampun untuk mereka. Allah Ta'ala akan ambil kebajikan dari mereka itu untuk bagi kepada kita. Jadi sebab itulah khutbah Jumaat tidak akan sunyi daripada doa Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Doa zaman berzaman. Jadi bila kita selalu doa macam tu, maknanya tuan-tuan sekalian, itu menegaskan ikatan kita sama-sama dengan orang beriman. Jangan ada benci langsung. Jangan ada benci langsung. Kalau nak benci pun perbuatan dia, bukan benci dekat dia. Bila dia melakukan maksiat, yang kita benci itu adalah perbuatan maksiat dia. Jangan sampai kita benci kepada batang tubuh dia, sebab dia mukmin macam kita juga, yang mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.